Maka jih ureuëng arif hana geukalon alam na wujud, nyang geukalon hakikat dari alam. Watée geukalon lukisan, kon lukisan leumah, sang pelukis. Sang pelukis leumah, kon lukisan. Meunyoe tanyoe awam, watée takalon lukisan, lukisan leumah. Watée takalon gunong, langét bumoe, ka keuh langét bumoe leumah. Meunyoe ureuëng arif kalon langét bumoe, nyang leumah itu adalah karya Sang Pencipta. Perbuatan nyan, maka yang ada itu satu, Allah, yang lain adalah ciptaannya, limpahannya, tidak berdiri sendiri. Nyan tauhid hakiki nyan. Nyan nan jih wahdatul, itulah dimaksud lé Abuya Muda Wali, teusom akwan leumah Tuhan, gadôh alam. Makna gadôh, fana. Makna fana, tidak qiyamuhu binafsih, tidak berdiri sendiri. Tapi yang qiyamuhu binafsih satu, yaitu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, nyoe padum uroe teuk, tanyoe Ramadhan, ya, Pak DPG, ya. Yang paling tatakut menyambut Ramadhan nyoe sebenar jih. Tapi ramé ureuëng hana teumakot. Padahai nyan layak takot nyan. Ya kan? Layak tatakot. Tapi ramé ureuëng justru nyan nyang hana takot. Peue ibu-ibu kan? Geupeugah lé Nabi, leupah le ureuëng puasa, meusapeue hana meuteumé keucuali lapar dan dahaga. Leupah le kan? Nyan kon layak tatakot kan? Keu Pak Imam kan? Hana meuteumé sapeue. Pahala tan nyang na deuk dan lapar. Lapar dan dahaga. Kam min shaimin, berapa banyak orang berpuasa, tidak dia dapati apa-apa dari puasanya, melainkan lapar dan dahaga. Berarti hana meuteumé sapeue, nyang na sagai deuk, nyang na sagai grah, nyang éh na meuteumé. Nah, berarti hana pahala. Hék tatheun deuk, hana meuteumé sapeue bak leubeh. Makon layak tatakot nyan. Tapi karena tanyoe ka le teungeut, kon nyan nyang tatakot. Si meugang tatakot. Takot hana meuteumé, sibuk ngon bajée, persiapan menyambut hari raya. Le nyang beban-beban dengan sesuatu jeuet ndak hana beban. Tapi justru tanyoe nyan nyang beban. Ha, baik, Bu. Kok nyoe lagée ibu-ibu. Ha. Droen peue beban ibu-ibu? Nyan taplak meja ka lheueh tabloe nyang barô gohlom. Ha, gorden ka siap-siap ju. Jadi beban dengan hal-hal kecil. Makanya malam nyoe taci coba kaji, pakon jeuet keu meunan, Pak. Gaya nan, pakon jeuet keu lagée peugah lam hadis nyan. Lagée contoh sembahyang cit. Sesungguhnya sembahyang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kaya, Pak? Limong boh jamaah taseumayang, ka meuthon, nyang peubuet mungkar pih tanyoe cit. Malah goh trok rumoh lom, ladôm cit mantong bak meunasah, Pak. Ka mungkar, ka geupeulaku nyang salah, ka geupeugah nyang salah, ka geudeungoe nyang salah. Padahai bak lheueh geuseumayang. Berarti hana keunong cit lom. Lagée nyang geuinginkan lé Rasulullah. Nyan inoe taci coba pelajari. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, watée tabaca kitab, di antara laén Siyarus Salikin, nyang teukeunal kitab man bansaboh Asia Tenggara, geubagi puasa, puasa awam, puasa khawas, puasa khawasul khawas, geubagi. Na kitab nan jih Sirrul Asrar, karangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Lagée nyoe teuma cara geupeugah, bandum nyang geupeugah kon puasa mantong. Seumbahyang teubagi keu lhée, kan? Puasa lagée nyan cit, haji, zakeuet, mandum. Gaya ibu-ibu. Malam taniet sengaja lôn puasa singoh uroe fardu Ramadan thon nyoe, peue lom lakon? Karena Allah. Ha, nyan tatheun deuk dari poh 5 suboh sampai meugrib. Hana pajoh bu, hana jieb ie, hana piep rukok. Nyan keuh na urusan jih. Nyan nan jih puasa bak syariat. Hana meusetubuh, berhubungan suami istri hana, geularang cit. Maka jih ibu-ibu kan, cium-cium suami istri lam puasa nyan makruh. Lôn peugah bak ibu-ibu di bak pesantren, na bapak-bapak na, asai ka jak kantô geucium inong. Gét na, tapi lam puasa lôn peugah lôn, kanoe-kanoe hana pakai an, nyang ka bocor-bocor an laju. Ha, nyan yue tuah. Ha, kan makruh. Ka jeuet ibu-ibu, treb-treb that. Tatamong ju nyang poin puasa bak tarekat, bak syariat kan ka muphom man. Ata makna syariat kan peubuet peurintah, peujiôh larangan nyang geukheun syariat. Peue makna syariat? Ha, berarti meunyoe lam sembahyang, lam puasa, ibu-ibu, ubé na peurintah tapeubuet, rukon syarat tapeubuet, nyan ubé na larangan tatheun, nyan ka peubuet na, peubuet peurintah, peujiôh larangan. Jadi ada namanya tahan, tahan makan, tahan minum. Meunyoe puasa pada tarekat, meunahan cit. Di samping meunahan makan dan minum lagée tabunoe, meunahan juga anggota tubuh dari dosa-dosanya dan meunahan hati dari sifat-sifat yang tercela. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak kan, bak anggota tuboh tanyoe nyoe, bak mata, bak jaroe, bak aki, nyan desya dum inan. Pahala, pih leupah le bak DPG nyan. Takalon Quran, ngon tabaca Quran. Kan? Inan mantong ka pahala mata ngon pahala baca. Liung nan cit nyang tadeungoe ceuramah lagée nyoe, nyan pahala teulinga nan jih. Tajak bak meunasah, pahala aki. Kan? Tamat peue nyang jeuet untuk tabantu keugiatan, pahala tangan. Maksiet pih leupah le bak anggota-anggota nyan. Kan, ibu-ibu? Bak até meunan cit. Bak até toh maksiet até. Dengki, nyan kon bak tuboh hidup. Hana meutaturi pih ureuëng dengki, sabab teusimpan jih barang nyan. Kan? Kadang-kadang ureuëng han ék kalon tanyoe, leupah gét ilayani tanyoe. Ibi kupi, ibi rukok, lam watée nyang sama, jih han ék kalon tanyoe. Kan? Nyan hal biasa nyan. Ikhém, icôm jaroe tanyoe lom, yue rajah lom ié bak tanyoe. Lam até kheun keu tanyoe, taeun budok keu. Lam até jih, kan? Nyan ampung amoe le, kan? Kong kali na lôn tanyong meunoe hana lah model nyan. Ha, kan? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, dengki, teukabô, dendam, galak keu donya, galak keu jabatan, galak keu terkenal, galak keu nama, galak keu ipujoe, galak keu dihormati. Nyan lam agama bandum hareuem huköm jih dan dosa-dosa berbahaya nyan. Amban. Jadi, inoe tanyoe lam puasa nyoe umpama jih, atau nyan beda, hana mesti buleuen puasa nyan. Ék tatheun anggota tuboh dari dosa, ék tatheun até dari sifeuet teucela, nyan puasa model nyan geuboh nan puasa tarekat. Nyan ka mulai itamong nyan ibadat nyang ka puasa nyang ka meupahala, nyan ka itamong. Hana itamong lé tanyoe lam hadis nyang tatakot bunoe nyan. Hana itamong lé, Pak Ketua DPG. Berapa banyak ureuëng puasa hana meuteumé sapeue melainkan lapar? Nyan bak martabat keudua nyan, hana itamong lé awaknyan lam hadis nyan. Tapi bak martabat pertama, itamong mantong. Ya, masalah jih, ibu-ibu. Ka. Cuman nyang that peunteng tateupeue, Han mungken tacapai nyan, nyan nyang peureulée teupeue. Beuék theun anggota tuboh dari dosa, beuék theun até dari dosa, han ék theun nyan, melainkan ureuëng jih ahli tarekat. Melainkan, ka teuntée lé, payah tapahami lé peue makna tarekat. Nyoe syariat kan kamoe peue bunoe, peubuet peurintah, peujiôh larangan. Makna tarekat jih le ibarat jih. Istilah jih le, definisi jih le. Jeuet mudah muphom lagée nyoe mantong. Hadir Allah lam ingatan. Ya, hadir Allah lam ingatan. Umpama jih meunoe Pak TPG. Pak TPG geucok Honda atau moto dari Krueng Kali geujak bak Unsyiah. Bak kampus geujak. Nyan duek moto nyan, nyan syariat nan jih nyan. Nyan watée Pak TPG neuba moto nyan, até droen hôi jak. Bak kampus keudeh kan? Kon keudeh iplueng até kan? Hadir kampus lam ingatan watée taba moto kan. Nyan berjalan até kan, nyan geukheun tarekat. Contoh laén lom, awak jak u blang. Blang jiôh deh, dari rumoh geujak. Ya, Pak? Nyan watée geujak, plek, plek, plek. Nyan até geuh nyan na, hôi tujuan. Kon bak blang tujuan. Berjalan até bak blang, nyan geukheun tarekat. Ya. Contoh laén, awak jak u laôt, neulayan, na watée kayôh jalu nyan, hôi jak até jih, bak eungkôt ijak, ya kan? Pajan ijak até bak blang, setelah dia melihat sifat-sifat padi. Dengan padé nyang keuh tapajoh hari-hari. Dengan padé nyang keuh tapeubloe, tabloe bajée aneuk. Sifeuet padé, keulebihan padé leumah. Lagée Pak TPG, keulebihan kampus leumah. Nyoe tajak keunan peue keulebihan jih? Gagah, meunyoe tajak u laôt, leumah sifeuet eungkôt. Nampak ra sifeuet eungkôt, keulebihan eungkôt. Siton seukian yum jih. Eunteuk ngon yum nyan tapeugöt rumoh, tabloe moto, tabloe bajée, keuleumah sifeuet eungkôt. Timbullah kasat kemauan kepada ikan, kepada padi, kepada kampus. Na muphom contoh nyan, Pak? Nyan watée ijak até, ibu-ibu bék neupeugah haba. Ibu-ibu bék neupeugah haba. Watée ijak até bak eungkôt nyan, ci ijak. Badan jih lam jalô, ikayôh jalô, ijak até, leumah sifeuet-sifeuet eungkôt, dikasat eungkôt, beukutumén, ya kan, setelah leumah sifeuet eungkôt. Nyan berjalan até, dengan kata lain, hadir eungkôt lam ingatan, hadir padé lam ingatan, nyan geukheun tarekat. Ka, Pak Cik? Ka, ka jeuet nyan. Nyan padé teungku contoh. Kampus contoh ngon peue saboh teuk? Eungkôt. Bak Allah kiban contoh jih. Nyoe kon contoh bak jih teungoh tapeugah masalah. Leumah bukan sifeuet-sifeuet Allah leumah. Perbuatan-perbuatan Allah leumah. Watée leumah perbuatan Allah, gadôh perbuatan tanyoe. Maksud jih meunoe, nyoe tanyoe mantong udeb malam nyoe mudah rezeki, soe peuudeb kan? Na roh tanyoe kan? Tanyoe sehat, Pak, mantong udeb, mantong sehat malam nyoe. Pane sehat nyan? Kon dari tanyoe? Kon, na aneuk, na inong, pane nyan? Soe keuheundak nyan? Ha. Nyoe na donya nyoe pane nyoe? Allah. Na Krueng Kalé? Nyoe tanyoe peugöt Krueng Kalé? Sidom di Krueng Kalé soe cipta? Nyang toh ata tanyoe kira-kira? Nyang kon hana perbuatan tanyoe, Pak. Leumah perbuatan Allah, leumah sifeuet Allah, gadôh sifeuet tanyoe nyang geukheun tarekat. Beda gohlom tanyoe trok bak makam tarekat, Pak Yuk Keuchik. Tapeugah nyang bi rezeki Allah. Kon tapeugah tayakini, tayakini nyang bi rezeki Allah. Tarasakan kon dari Allah, tatanyoe usaha, tatanyoe meukat. Berarti goh berjalan até lom. Nyan hijab nan jih. Kan? Biasa lôn boh contoh lagèe nyoe. Taék caleg umpama jih. Tayakini menang dan talo dari Allah. Tapi tarasakan kon dari Allah, dari dukungan masyarakat. Meunyoe dukung menang, meunyoe hana dukung, maka jih tanyoe leubeh toe ngon masyarakat dari toe ngon Allah. Talét-lét masyarakat ban saboh dapil lom, kan, kemudian. Tapi han tapeutoe ngon Allah bacut. Nah, ban. Nyan model nyan nan jih akidah nan jih, ya. Tapatéh. Lagèe tanyoe hana jak u laôt, kan tapatéh na eungkôt i laôt. Tapi hana ijak até bak eungkôt. Lagèe nyang kon awak kampus Unsyiah, kan ipatéh na Unsyiah Darussalam. Tapi hana ijak até lagèe ijak bak TPG. Kamoe hana ijak meupatéh mantong. Na eungkôt, na kampus di Darussalam. Tapi hana ijak até kamoe keunan. Bak TPG bang beungoh. Cit nyan ulèe-ulèe. Kan? Kamoe meunan cit bidang laén lom. Maka jih, Pak, makanya, meunyoe ikheun lé neulayan, "Wajjahtu wajhiya lil ikan," beutôi nyan? Meunyoe nyang kheun nyan neulayan. "Wajjahtu wajhiya lil ikani fil lauti." Meunyoe nyang kheun nyan neulayan, beutôi nyan? Karena kon dusta ikheun, memang até jih menghadap kepada ikan. Maksud tanyoe, ho bang neujak, kujak mita eungkôt. Beutôi pengakuan jih nyan, karena memang até jih. Tapi meunyoe kalimat "aku menghadap ikan" ikheun lé awak kon jak u laôt, dusta nyan. Bak TPG bak kampus geuduek, mengajar idéh. Geukheun, "Wajjahtu wajhiya lil ikan." Nyan sulet nyan. Kayak mana lagi? Maka jih, Pak, ureuëng gohlom trok bak makam tarekat, geukheun lam seumbahyang, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati," dusta ucapan jih. Karena até hana ijak bak Allah. Ijak bak kantô keuchik geuh. Ijak u blang geuh kan. Karena awak seumayang, Pak. Meuteumé jak keuneuri mulod lam seumayang, meuteumé bloe eungkôt. Karena tu man. Tapi kon awak Krueng Kalé, awak gampông kamoe lagèe nyan. Lagèe nyan mandum gaya seumayang jih. Nyoe Krueng Kalé na lôn tanyong bak Pak Keuchik, hana model nyan. Cit khusyuk beutôi-beutôi. Aléh nyoe aléh kon. Até lôn kon cit tu. Ha, jadi begitu kira-kira. Jadi, Pak Imam, tanyoe kan até jak u pasar, jak u blang, tapi tameungaku wajhiya lillazi. Berarti ibu-ibu, meunyoe taingat blang lam seumayang, nyang beutôi jih wajjahtu wajhiya lil blang. Kayak apa, eh? Meunyoe tajak bloe eungkôt lam seumayang, Pak, wajjahtu wajhiya lil pasar eungkôt. Tapi tameungaku lillazi fataras, dusta. Kaya apa? Nya, maka jih, meunyoe ka hadir até lam seumayang, terlihat keagungan Allah, gadôh keagungan tanyoe, terlihat rezeki dari Allah, gadôh usaha tanyoe meukat, gadôh usaha tanyoe mita péng, gadôh bak rasa, nyan sembahyang puasa model nyan, nyang geuboh nan puasa ahli tarekat. Atau jeuet cit takheun puasa khawas takheun. Ka jeulaih Pak Sudirman kan? Ya. Model tarekat lagèe nyan keuh, Pak, maksud jih tauhid tasawuf. Nyan nyang kheun-kheun majelis tauhid tasawuf, nyan nyang maksud lé Abuya. Beuhadir Allah lam ingatan. Jadi, keunan wali nanggroe tauhid, nyan tasawuf nyang dimaksud kon akhlak. Tapi hadir Allah lam ingatan. Hadir eungkôt lam ingatan lagèe neulayan bunoe. Nyan ahli tarekat. Nyang ka bak keuchik kan? Ureuëng model nyan keuh Teungku berhasil menjaga anggota tubuh dari dosa, berhasil menjaga hati daripada sifat-sifat tercela yang na bak hati. Meunyoe hana, omong kosong. Nyan Teungku, nyan geuboh nan tauhid khawas nan jih. Tauhid tasawuf. Na cit ulama boh nan tauhid kasyaf. Nyang tanyoe kheun tauhid, Imam Ghazali boh nan tauhid muqarrabin nan jih. Le istilah jih. Keupeue le-le that istilah. Na cit istilah ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Lam hikam, lam ilmu istilah jih. Leupah le istilah. Tapi hana penting. Nyang penting, watée neujak u blang neuba sadeueb, nyan jak nyan syariat nan jih. Até droen hôi jak bak padé keudeh, nyan tarekat nan jih. Maté leumah cahya padé, gadôh gatai. Peugah lé abang, bèk neujak u blang gatai. Ya, peutak lé ka kée inoe bajôh bu. Ka na kan? Ha. Lagée awak jak bak kantô. Iduek dari beungoh sampai poh 5, nan teuka ngon kuan. Ata habéh buleuen neh leumah. Maka gadôh hék. Cit-cit meunan jih, Pak Cik. Kan? Ya, ban ibu-ibu. Maka jih ureuëng tarekat hana hék ibadat. Ék geuduek ngon Allah meujeuem-jeuem ateueh musala, geumeuzikir keudroe. Tanyoe ék taduek meujeuem-jeuem bak keudè kupi. Meunyoe bak Samadiyah, ka co ju. Na kheun keu imum lom di gampông lôn. Peue kheun droen? Ma keuh. Ubena Rabbana ikheun mandum. Ha ék meuta amin lé. Padahai 10 menit geupimpin Samadiyah lé Teungku Imum. Nyoe gampông lôn. Bukan ikheun ju Rabbana wa boh zalamna anfusana saboh, Rabbana atina fid dunya hasanah ka jeuet. Nyoe ubena Rabbana lam Quran geukheun mandum. Geutanyoe han ék meutabuk lé jaroe. Padahai 15 minét, pahala leupah le, ibadah leupah le. Tapi bak keudè ie, ék taduek kosong dari manfaat, 3 jeuem ék taduek. Keu apa dibagi, ya? Nyan ban. Kan, ka jeuet nah. Kon ka jeuet piôh, nan lé. Tasambong lom inoe. Ha, panyang urusan nyoe mantong. Hai deungoe lé, ibu-ibu, ha. Ha, ya. Lalu, beda puasa syariat ngon puasa tarekat, bacut teuk. Meunyoe puasa syariat terbatas jeuem jih. Dari suboh sampai maghrib. Aneuk lheueh ka jeuet piôh rukok lom, ka jeuet jép bu, pajoh bu lom, ka jeuet jép kupi lom. Meunyoe puasa tarekat, sepanjang umur jih, hana batas, hana yue ék jih nan. Ka hanjeuet pak mampu menahan dengki. Maka hanjeuet dari suboh maghrib, watèe isya ka dengki lom, ka hanjeuet. Makajih puasa tarekat tidak ada batas waktu. Seumeu udép ju, seugoh lom iboh gapeuh, puasa-puasa ju. Dak kena boh gapeuh teuh keuneulheueh. Inoe bacut, inoe bacut, nyan ka selesai masalah. Nyan. Ya. Jadi, Bapak Ibu, ya, ci simak-simak. Nyang ka-ka tapuasa, padum ploh thon ka, puasa peue kan? Peue apa keuchik kan? Maséng-maséng lhôh juroh bèk neulhôh lôn. Ata na cit model peukeue ju ateueh gob, sang sijih bak duku kalon hana upah lom ya kana apa je. Ambai, keu nyang Pak Imam? Ambai. Maséng-maséng lhôh juroh. Pak keuchik lhôh uroe cit, bèk TPG peugah. TPG sang syariat, mata kalon. Ya kan? Droe-droe uroh, peue uroh TPG? Ya kan? TPG uroh droe cit, bèk uroh pak keuchik. Dan bèk uroh lôn, lôn cit ka meunoe droe. Ya kan? Ya, amban. Kaya ibu-ibu. Jadi, insya Allah, awak krueng kali, puasa kali nyoe, hai tamong lé lam hadis, berapa banyak ureueng puasa hana meuteumé sapeue, melainkan lapar dan dahaga. Hai tamong lé kali nyoe. Amin neukheun. Ha. Cuma hanseb ngon amin kumanu. Ha kan? Bèk lheueh amin sigoe, kan leumah-leumah lé. Ya, ya na jih model nan. Gampông lôn cit keu inoe. Kan? Puasa nyang keulhèe, ha, nyoe tingkat tinggi nyoe. Mungkin nyang ka trok-trok apa teuoh that, brok gèt sangka, Abu Krueng Kali, Syiah Kuala, Abuya Muda Wali, ulama-ulama sufi lah. Ya. Nyan ka trok bak takeulhèe. Tanyoe trok. Nyoe keu peutanyaan lé. Tanyoe, Trok cit, meunyoe tatem lagèe awaknyan, ata awaknyan lagèe tanyoe si awai deungon. Kon lagèe nyan ju, si Abu Kurung Kalé ban lahé lagèe nyan ju kon. Syekh Abdul Qadir Jailani beuban lahé lagèe nyan ju. Kon geujak beuet lé, geuibadat lé, geumeuzikir lé. Karena berhasil, maka mereka menjadi waliullah. Ata teungku kan beda waliullah ngon tanyoe, oh, tapike peue beda jih? Seumayang sama-sama limong boh watèe. Puasa wajéb sama-sama buleuen. Pat cit beda awaknyan ngon tanyoe sehingga awaknyan jeuet keu waliullah, tanyoe mantong ureueng awam nyang keu bak tateungoh tabeuet nyoe beda jih. Nyan jawaban jih. Ya? Nyang keulhèe, nyang keulhèe. Puasa ahli hakikat na jih. Seumahyang nyan cit. Wah, teubagi mandum jih. Mampu menahan hati atau biasa geukheun sir geukheun. Mampu menahan sir, jiwa batin ju. Dari memandang selain Allah. Coba ulangi. Mampu menahan hati dari memandang selain Allah. Hana tapandang lé selain Allah. Pakon hana tapandang? Karena selain Allah hana wujud jih. Hana wujud hakiki. Contoh lagèe nyoe, Pak DPG. Lagèe kan bayang dan benda. Ha, nyoe kon benda nyoe. Iteubiet bayang. Nyoe nyang wujud benda tu. Bayang nyoe meugantung bak wujud benda. Meunyoe na benda, na bayang. Meunyoe hana benda, maka wujud bayang, keberadaan bayang teugantung bak keberadaan benda. Berarti jih hana dong keudroe bayang nyoe. Hana dong keudroe. Pat cit dong? Bak benda. Meunyoe na benda, baru na bayang. Nyoe hana benda, berarti bayang hana wujud jih. Atau jeuet cit takheun hana wujud hakiki. Wujud na cit, maka leumah bayang kan. Tapi makna hana wujud, keberadaan jih meugantung bak benda. Na muphom kan? Ya. Contoh laén lom. Maka jih, Pak, hakikat daripada bayang adalah benda. Makna hakikat nyan asal. Asal bayang benda. Tidak berdiri sendiri. Hakikat daripada garam adalah air. Kan? Hakikat, asal. Makna hakikat apa? Hakikat dari garam, air. Tapi bèk tuwoe, kon garam ka jeuet keu ie. Garam tetap butir-butir putih, rasanya asin. Nyan garam. Nyan kenyataan garam. Tetapi hakikat garam, air. Nyoe bak teungoh that pahami jih. Kon garam ka jeuet keu ie. Ie tetap ie, garam tetap garam, tapi hakikat garam, bayang tetap bayang, benda tetap benda. Kon bahwa benda ka jeuet keu bayang, bayang ka jeuet keu benda, ie ka jeuet keu garam, garam ka jeuet keu ie, kon. Hakikat, walaupun bayang kon benda, tapi hakikat dari bayang adalah benda. Hakikat baju adalah kapas. Kan? Ata leumah nyoe kon gapeuh, kon gapeuh, tetap bajèe nan jih. Secara kenyataan nyoe peue nan jih? Bajèe. Hakikat jih kapas. Kan dari gapeuh mandum. Ka lhèe boh contoh. Lahirlah istilah-istilah tasawuf, nyoe tabaca kitab Durrun Nafis. Umpama lagèe nyoe geutuléh Pak Imam. Nyoe jeuet tadeungoe, jeuet bagaih malém. Walau tanyoe han teumé trok bak makam nyan, tapi tapahami mantong lé. Geutuléh lam kitab Durrun Nafis, lam kitab-kitab model nyan le jih. Hakikat dari alam adalah Allah. Na beutôi kan? Beutôi. Kon alam ka jeuet keu Allah, kon garam ka jeuet keu ie. Garam tetap garam, ie. Alam pane na jeuet keu Allah, alam makhluk lagèe tanyoe, na leumoh, na sakét, dari hana na, berubah-berubah, nyan alam. Tapi hakikat jih Allah. Keu jeulaih ngon? Nah, kitab model-model nyan di antara laén Hikam, Durrun Nafis, karya-karya Ibnu Arabi nyang bidang bicara jih. Ya? Termasuk karya Karim Al-Jili. Karya Karim Al-Jili meutuléh lagèe nyoe, insan adalah Allah. Hakikat jih maksud jih. Karena insan hana hakikat droe jih. Garam hana hakikat droe jih, ie nyang na. Maka geukheun lah garam adalah ie. Beda-beda. Meunyoe Durrun Nafis, kon insan geukheun alam. Segala yang ada alam ini adalah Allah dalam pemahaman hakikat jih. Jadi, karu ulama Aceh ngon Abuya Amran Wali bak geupeubeutôi kalimat nyan, bang. Kai peugah nyan peutuhan insan. Kai tudoh nyan geupeutuhan Nabi Muhammad. Karena insan yang dimaksud lam kitab Insan Kamil, Muhammad. Insan kamil tu Nabi Muhammad. Hakikatnya adalah Allah. Kai peugah lé MUI Sumatera Utara peutuhan Nabi Muhammad. Ka gagal muzakarah Asia Tenggara. Ya, Mbak, nyoe karu, nyoe tanyong lôn pakon karu, teungku, nyan masalah jih. Ma, kong kali nyang hana karu, mai tem deungoe pane karu. Kan ka selesai masalah. Nah, Pak. Kembali keunoe. Ada orang watée geukalon garam, wujud ie leumah. Maka jih ureuëng arif hana geukalon alam na wujud, nyang geukalon hakikat dari alam. Watée geukalon lukisan, kon lukisan leumah, sang pelukis. Sang pelukis leumah, kon lukisan. Meunyoe tanyoe awam, watée takalon lukisan, lukisan leumah. Watée takalon gunong, langét bumoe, ka keuh langét bumoe leumah. Meunyoe ureuëng arif kalon langét bumoe, nyang leumah itu adalah karya Sang Pencipta. Perbuatan nyan, maka yang ada itu satu, Allah, yang lain adalah ciptaannya, limpahannya, tidak berdiri sendiri. Nyan tauhid hakiki nyan. Nyan nan jih wahdatul, itulah dimaksud lé Abuya Muda Wali, teusom akwan leumah Tuhan, gadôh alam. Makna gadôh, fana. Makna fana, tidak qiyamuhu binafsih, tidak berdiri sendiri. Tapi yang qiyamuhu binafsih satu, yaitu Allah. Na ureuëng ibu-ibu, bapak-bapak, ureuëng sufi, mampu geupuasa trok bak tingkat keu lhée nyan. Meunahan lapar, meunahan minum, nyan ka pasti. Meunahan anggota tubuh dan hati dari sifat bunoe ka pasti. Mampu lom meunahan dari memandang selain Allah. Nyan puasa khawasul khawas tu. Maka jih, Pak, kan, lam kitab Sirus Salikin, Siyarus Salikin na meutuléh, barang siapa di siang hari berpikir dengan apa nanti sore berbuka, keu menu jih geupiké. Peue sirop cap patong, peue patong cap sirop, peue boh gorom, peue kueh nyoe, peue kueh, leuho geupiké. Barang siapa di siang hari berpikir dengan apa berbuka puasa nanti, maka batal puasanya. Nyan na meutuléh lam Sirus Salikin. Nyang dimaksud model nyan keu awak keu lhée, Pak. Kon keu awak puasa ahli haki. Ureuëng arif bak geuduek keu boh gorom teuingat. Ma ék jroh model nyan. Peue ureuëng arif model nyan. Meunyoe tanyoe han bateue bak cit dari suboh cit ka tapiké. Ya, kan? Ukuran droe. Jadi, Bapak Ibu, tanyoe, Pak, tugas dalam beragama, kon hana mungken trok bak makam nyan. Kadang-kadang han sép syarat. Jih nyang peureulée tapeulajari syariat lé. Maka tanyoe ureuëng awam nyang peureulée tabeuet lé akidah Ahlussunnah. Tabeuet na Kifayatul Awam, Aqidatun Najin, Kitab Dusuki, lagée bak kamoe beuet bak dayah, beuet nyan lé. Alian tabeuet fikih. Sabilal Muhtadin nan jih, Matla'ul Badrain pih jeuet cit, ya, apa cit, ya? Laén tabeuet akhlak, lagèe lam kitab Sairus Salikin nyan, tentang taubat, tentang tawakal. Nyan lhèe boh ileumèe nyan, nyan geukheun ileumèe syariat. Tamai lé tateupeue, tamai tapahami dan taamai, nyan nan jih ilmu dan amal. Nyan ka na bak tanyoe syariat. Meunyoe Fatihah ka na bak tanyoe, "Iyyaka na'budu." Tapi gohlom na, "Wa iyyaka nasta'in." Nyan gohlom trok keunal, mantong "Iyyaka na'budu." Alian latih ju bacut-bacut. Watèe seumayang, hadirkan hati. Lagèe bunoe. Oke, ba? Ingat-ingat, ingat-ingat. Aneuk lôn dari Allah, kon dari lôn. Rezeki nyang na bak lôn dari Allah. Na blang dari Allah. Na péng dari Allah. Jeuet keu keuchik dari Allah. Jeuet keu ulama dari Allah. Jeuet keu TPG. Bandum keuheundak Allah. Hana roh tanyoe bacut. Tapi tanyoe nyang kayém that leumah droe. Usaha lôn, kuliah lôn, pendidikan lôn, hebat lôn, malém lôn, leumah alam sabe. Maka tanyoe syirik khafi. Cuman Bapak Ibu, yang terakhir, hana mudah tateumé tatanyoe beuet nyan. Maka jih payah tacapai. Melainkan bagi ureuëng nyang na limong boh syarat. Bak nyoe perjalanan jauh. Ureuëng pat kheun nyoe lam seumayang sabe, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah kami jalan yang lurus, kon na takheun sabe nyan. Itu Bapak Ibu, geupeugah lam tafsir, saban ngon takheun, "Tunjukilah kami jalan yang amat jauh." Nyan takheun dalam mustaqim masih. Lôn boh contoh, misalnya, hi lucu tapi beutôi. Lagèe pak keuchik krueng kali, nan teupeue lakèe doa. "Ya Allah, neubri lôn beujeuet keu peunggantoe Jokowi. Bèk neupeuleueh keu Anies Baswedan, bèk neupeuleueh keu Prabowo, neupeuleueh keu keuchik krueng kali kali nyoe." Nyan doa pak keuchik, na rayeuk doa pak teubi. Ya kan? Lagèe nyan keuh doa jih. Berarti lam meunasah nyan geubaca tadi, "Ya Allah, nyoe Jokowi ka abéh masa. Bèk neupeuleueh keu Anies. Salam, Prabowo, saudara tu tiga mana jih." Lagi nan jarang keu sana kan. Bèk neupeuleueh keu awak nyan, keu lôn neupeuleueh. Na rayeuk meulakèe kan. Ha, tapi trok bacut nyoe ka jih meulakèe. Meunan contoh watèe takheun ihdinas siratal mustaqim. Karena pakon Pak DPG? Likeu nyan kon na keterangan siratal ladzina an'amta 'alaihim. Neupeutunyok kamoe jalan lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Jalan-jalan orang yang Engkau, nyan an'amta 'alaihim, para nabi maksud jih. Para wali-waliullah. Neupeutunyok kamoe, ya Allah, siratal mustaqim, yaitu jalan an'amta 'alaihim, yaitu jalan nabi, jalan para wali, jalan para ulama-ulama saleh that-that. Jalan awaknyan talakèe geutanyoe. Makon gab that meulakèe nyan. Maka jih insya Allah akan trok bak tujuan bila na limong boh syarat. Pertama, nyoe tajak u Meukah dari Aceh beuna pertama bekal, beuna péng padum juta, 50 juta. Untuk jak 30, untuk keubah gampông 20, kadang meusit kan. Beuna bekal. Yang kedua, beuna pesawat. Péng tok teungku hana pesawat, hanjeuet tajak haji. Ka padum boh ka syarat? Ka péng ka na, pesawat ka na, peue ka jeuet tajak? Beuna pilot. Beuna pilot haji. Péng na, pesawat na, pilot tan. Neucok kunci neuba lé droe. Lam laôt krueng raya nyan ju. Keunan ju bak hanjeuet taba kapai, Pak. Kon haji lé u laôt. Nam pengumuman ju meunasah. Ya kan? Ka Samadiyah lom untuk Pak Haji. Ya, haji hana trok, gampông beh hana lé. Maka jih harus na pilot yang ahli. Ka lhèe. Yang keupeuet beuna rombongan. Péng na, pesawat na, pilot na, sidroe tajak u bandara. Tajak bak pilot takheun, "Lot, ka pupo lôn sigoe u Meukah. Ngon soe, Bang? Sidroe lôn. Pike kapai yah droeneuh, kon nyai tanya. Beuna rombongan lah, kiban po sidroe. Mana maka beuna kloter. Kayak apa ya? Beuna kloter. Ka. Nyang keupeuet, padum boh ka? Keupeuet. Nyang keulimong, beuna seunjata. Nyang kureueng kali jih tapeugok-gok droe, Bang. Nyoe tajak u Medan. Peue tapeugok-gok droe, peue nyan turi TPG deh. Nyoe kureueng kali jih tapeugah, nyoe lôn keuchik kureueng kali nyoe. Macam-macam. Pat tapeugah, kan? Inoe daerah Simo tapeugah. Memang ituri. Nyoe u Medan tajak. Berarti jak rampok lé gob, nyoe keuchik kureueng kali. Kureueng kali peue beda nyoe? Ha, kan memang. Maka jih meunyoe jak jiôh, beuna silek, beujeuet silek. Beuna sikin lam kieng. Watèe lakèe péng kan tabôk bajèe bacut. Ha, cok keudroe péng ngon takheun. Hai tamong lé meulang gaho bang, sabab teusuput u luwa. Kan cok keudroe empat tapeuleumah sikin Aceh, ha, neh tamong lé. Oh, geumah kan. Maka peureulèe seunjata. Beujeuet silek, beuna keamanan, beuna polisi, beuna TNI sajan seunjata tanyoe, beuna Pak Ilyas. Pih hana lé ka pensiun. Kan? Jadi lagèe nyoe. Ka abéh nyoe. Jak bak Allah lagèe nyan cit. Pertama, beuna bekal. Bekal jak bak Allah, syariat Nabi, peubuet peurintah, peujiôh larangan, nyan saboh. Nyang beuna nyan, puasa beuna, seumayang beuna, jamaah lom beuna. Nyang keudua, beuna kendaraan jak bak Allah. Karena jiôh perjalanan, kendaraan jak bak Allah, keumauan nyang kuat. Keumauan nyang kuat. Wali nanggroe Krueng Kalé, peuujeuen peubadèe, teutap geuba ureueng tiep malam Senin bak Masjid Raya. Karena penting that, oh. Ulôn teutap kujak sakét-sakét bacut ka keuh. Nyang keulhèe, peue guna nyang keulhèe? Ah, beuna pilot. Jak bak Allah, bak jalan mustaqim, beuna an'amta alaihim sidroe. Beuna guru nyang mampu bimbing tanyoe. Meunyoe tanyoe nyan keu Abuya Amran Wali, teumasok yue jak Krueng Kalé nyoe gobnyan yue, maka teupeubuet. Ata pilot ka harôh patéh jih. Meunyoe hana tapatéh pilot peugah nyan, pesawat bahaya. Peugah lé pilot, "Matikan HP. Jangan ke toilet. Udara, cuaca teungoh hana," nyoe hana tapatéh, nyan bahaya penerbangan. Bèk pakai akai nyang keumanoe. Keu HP takubloe keudroe, pulsa tapasoe keudroe, na tiket pesawat na kubloe, peue jak atô-atô kèe, peue ka payah jih nyoe. Nyan ka kacau, nyan pakai-pakai akai. Jipak kan, agama nyoe lagèe kesehatan cit. Nyoe ka brat that sakét, bak dokto jak. Tapi tanyoe harus udép di bawah pimpinan dokto. Peugah lé dokto nyoe, "Seulama neumubat, Pak, bèk neupajoh kacang ijo. Bèk neupiep rukok lé, meudua buleuen, insya Allah lheueh nyan ka jineumaén lom." Ha kan? Nyan baik muphom, baik hana muphom, patéh kan? Meupandai muphom bak tanyoe, peue masalah peunyakét tanyoe ngon si kaméng? Hai bi pajoh si kaméng, peue hubungan peunyakét tanyoe ngon si kaméng? Peue hubungan peunyakét tanyoe ngon kacang ijo? Maka hana muphom tanyoe sabab hana tajak sikula bidang nyan. Maka jih siap ju seuôt. Walau hana muphom. Ijok lom ubat, na modern plah keudua, na modern sineuk-neuk ju, nyoe pakon plah-plah ho. Nyang paih kon tajeuhak aju bandum, kan bagah puléh, ya tapakai akai. Dokto leubeh mengerti dosis-dosisnya. Nah, lam bidang kesehatan, lam bidang listrik meunan cit, bang. Hanjeuet mentang-mentang na obeng, na tang Pak Imam, ya ék ju, ya cungke-cungke ju, hanjeuet nan sama dia ujong jih. Harus dibimbing lé ahli listrik. Bangunan meunan cit hanjeuet mentang na semen, mentang na anoe, mentang na sendok nyan, talawok-lawok ju hanjeuet. Tatanyong lé meunyoe anoe saboh grek nyan, semen padum boh, tatanyong bak tukang lé. Bimbingan awak nyan taikuti, bèk tapakai akai tanyoe. Nyoe jeuet hemat biaya bak nakheun, anoe saboh truk, semen saboh. Ka musibah bangunan, Pak. Nyang kita pakai akai. Kan? Apalagi agama. Listrik mantong peureulèe guru. Kesehatan mantong peureulèe. Karena agama perjalanan roh. Nyang ganggu tanyoe syaitan, jin, Bukan, syaitan, hawa nafsu. Manusia-manusia nyang lagée syaitan, nyan jih cit nyan. Nyan tahadapi lé tanyoe lam agama nyoe. Nyoe apa? Teungoh tameuratib, teungoh peusesat, maka jih, ya. Itu makanya, ya kan? Berat perjalanannya. Maka perlu kepada an'amta alaihim. Maka sepakat ulama, meunyoe tabaca kitab Tanwir Qulub, sepakat ulama, bak jalan agama wajib na mursyid. Kon hanya lam kesehatan beuna mursyid, kon hanya lam pesawat beuna pilot. Meunyan mantong beuna, leubeh-leubeh lom ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan lurus, yaitu jalan an'amta alaihim. Kapeuet kah? Yang terakhir. Nyoe hana tamah lé, Ibu-ibu, bacut teuk. Yang terakhir, beuna senjata. Karena likeu tanyoe syaitan, hawa nafsu tu. Senjata jih adalah membaca banyak-banyak kalimat la ilaha illallah. Itulah namanya ratib 1000. Makna ratib 1000 ya, empat kon. Kon 1000 go baca jih. Banyak-banyak. Boleh 1000, boleh 2000, boleh 500. Lagée protokol kheun, saya mohon maaf beribu-ribu maaf. Mana trok ribu-ribuan. Tapi untuk menggambarkan banyaknya saya minta maaf. Meunyoe 1000 nyan tapahami secara hakiki, payah keu kheun lagée nyoe. Lakée maaf, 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 lakée maaf. Kan leupah trép urusan nyan. Kheun deuk lagée nyoe. Lakée maaf ribu-ribu ka, ribuan kali. Maka geuboh lah nan ratib 1000. Kon 1000 go. Bisa 1000 tapi. Bisa 100, tergantung watée. Magé kung kali sigoe-goe tajak. 3.000 yue tapeuduek. Peutrét-trét dah baca ya. Aman. Ati thon sigoe. Pembukaan lom. Kaya Pak Imam, ah? Ah, itu dia. Nyang keunyan peureulée meuratib. Majinoe, ka poh padum ka? Poh 11. Inoe tameuratib siat. Ha, jadi itulah Bapak Ibu harapan lôn, pandai mandum. Mudah-mudahan kureueng kali bergabung tu. Ya kan? Makin simak-simakan. Keu ka hana menyimpang, na menyimpang wajib. Tapi kamoe na gampông, hebi tamong. Oh, nyoe hanjeuet aliran sesat. Peue sesat lé? Ayo tabeuet tiep uroe tiep malam tabeuet. Fikih mantong Syafi'i, mantong kitab I'anah, mantong Mahali tabeuet. Kitab mantong tabeuet matan Sanusi, Tijan Darari, peue masalah? Kitab tasawuf, kitab-kitab Sirus Salikin, Ihya tabeuet, Hikam, nyoe tiep duha beuet Iqadul Himam ngon Dewan Guru, Hikam. Beuet Ihya bacut-bacut. Walaupun hana that glah, peutik-peutik na. Pokok jih kitab nyan tabeuet. Peue sesat? Kecuali dia kan. Kitab sihir sama ngono, bang. Ha, kan? Nyan baru. Kan? Baik, demikian Bapak Ibu, mohon maaf banyak kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.